Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтыб билдирирге излейбиз. Халкъыбызны белгили уланы, Дружба элни межгитини имамы Качиланы Ибрагим хаджини атын баш орамгъа атаргъа оноу этдиле. Россия Федерацияны президенти Владимир Владимирович Путин школгъа барлыкъ сабийлени кесини указы бла болушлукъ этгенди. Теберди шахарны «Озон» атлы пансионатында Дагестандан сабийле келиб, бир айны солуб кетдиле. Фахмулу къыз, психолог, сценарист Болачыланы Тохтарны къызы Зухраны басмадан «Вопреки всему» деген джангы китабы чыкъды. Халкъыбызны белгили уланы, миллетибизни аллында тургъан ислам динни кирсизлигин сакълауда кесини уллу юлюшюн къошхан Дружба элни имамы Качиланы Азретни джашы Ибрагим хаджи арабызда джашаса, бюгюн анга 60 джыл толлукъ эди. Аны адамлагъа нюр тёкген сыфатын эсге тюшюре, бюгюн межгитде Качиланы Ибрагим хаджиге дуа окъуб, зикир этерикдиле. Адам кеси сау сагъатда ашхы ишле этиб, миллети ючюн джан аурутуб джашаса, ол адам арабыздан кетсе да, аны аты, этген игилиги джюрекледе ёлмей ёмюрлюкде къалады. Качиланы Ибрагим хаджи аллай адамланы бири эди. Энди Дружба элни депутатларыны эмда сыйлы къартларыны оноулары бла элни ара орамы Качиланы Ибрагим хаджини атын джюрютюрюкдю. Аны юсюнден хапар айтады Халкечланы Зумрат. Дружба элни депутатлары, аны сыйлы къартлары бир оноугъа келиб, республиканы биринчи къадысы, белгили дин къуллукъчу Качиланы Ибрахим хаджини аты бла энди Дружбада баш орам боллугъун билдирдиле. Миллетибизни онглу, тири, акъыллы уланларыны бири эди Качиланы Ибрахим хаджи. Халкъы ючюн таза джумуш этген, ислам динден, аны джорукъларындан таймай джашагъан, къартланы сыйларын кёре билген, джаш тёлюню да кёлтюрген, аллай онглу уланларыбызны бири эди ол. Ашхы адамны иги ишлери адамланы джюреклеринде джашайдыла. Кеси сау сагъатда Ибрахим хаджи бериуле аны юсюнден тюрлю-тюрлю махтау сёзлени онгсунмай эди. Энди ол кеси арабыздан кетсе да, джаш тёлю аны атын эсде тутарча, кесини сюйген элини ара орамын аны аты бла аталлыгъы барыбызны да ёхтемлендиреди. Бу джумуш аллындан къартларыбыздан келген эди элде. Элде къартларыбыз келдиле да бизге: «Джашла, келигиз, ма бу джумушну этейик», — дедиле да, биз да барыбыз да ёрге туруб, ол джумушха разы болуб, барыбыз да бирге джумушну башладыкъ, Аллах айтса. Аллах игисин буюрсун. Аллах айтыб, этиб башлаб, ма бюгюн кюн решение чыгъарыб, решениягъа да къол салыб башлагъанбыз. Аллах айтса, къысха заманны ичинде бу джумушну башларыкъбыз. Этиб, кишиге, Аллах айтса, къыйынларын тийдирмейин, адамлагъа да джукъ неме болмазча, къыйын зат болмазча болушуб барыбыз да. Кими келтириб, кими элтиб, къагъытла бла неме этиб, Аллах айтса, бу джумушну аллын башлаб, ахырын кёрюрбюз. Орамда джашагъан адамла, кёб адам чыгъыб, айландыкъ да орамда, хар кимден сордукъ, подписле джыйдыкъ. Хар кимден сордукъ да, къалай кёресиз бу джумушну десек, хар ким разы болдула. Кими просто орамны этмейин, саулай элни атын этигиз деген адамла да болдула, алай айтхан адамла да. Киши огъай демеди, Аллах айтса. Хар ким да къууандыла. Адам кишини немеси джокъ эди, огъай деген немеси джокъ эди. Барысы элле разы элле. Къалайда да оноуу таб келишген, акъыл сёзю хар джерде да джарагъан, онгсузлагъа болушханлай джашагъан, аллай ашхы адамланы бири эди ол. Муну ма аллындан айтыб тебиресенг, муну аллында къартла джыйылыб, бирге оноу этиб, кеси сау заманда, Ибрахим хаджи сау заманда, бу орамны атын атар эдик Ибрахим хаджини аты бла деб, меннге айтдыла, мен да биргеме эки джаш да барыб Ибрахим хаджиге тюбеб сёлешдик, биз аны юсюнден айтханыкъда, ол унамады, категорически боллукъ тюлдю, мен саулукъдан, мен ёлсем, мен болмасам, не сюйсегиз аны этерсиз деб, ма дословно айтханым алай эди. Вот. Андан сора кеси харип билгенча, бу ауруу келгенде, бу ауруу джугъуб, ауушуб кетди. Ну, бек аман, миллет къыйналды бары да муну кетгенине. Андан сора биз инициативалы адамла джыйылыб, немеге чыкъдыкъ. Депутатлагъа, депутатланы оноулары бла бюгюн постановление болуб, атаргъа деб оноу этилгенди. Быллай адамла, мен ангылагъаннга кёре, 100 жылда бир тууалла деп тюз айта болурла. Муну къыйыны кирмеген былайда юй къалмагъанды. Бу орус болсун, къарачай болсун, башха тюрлю айтсанг, муслиманла деп, христианла деп айырмагъанды. Бу барына да болуша эди, алай болушхан адам. Бу жараулу адам, хайыры тийген адам. Бу арбазына кирмеген, бу юйюне бармагъан бир жангыз адам къалмагъанды. Не къууанчында, не къыйынлыгъында, хар не тюрлю затлагъа, жумушлугъуна къарап тургъанды бу миллетни. Жашауугъузда бу адамны сыйыча ондан бир сый алыргъа сизге Аллах насып берсин. Мунга къошулгъанлагъа барыгъызгъа сау бол дейме. Аллах разы болсун. Бу элни ичинде, къой эсенг, бу республикада бу адамны къыйыны кирмеген адам жокъчады. А бу элни ичинде хар юйге беш кере кирип къыйын салмагъанча, аллай бир къыйыны барды. Аны ангылагъанлагъа Аллах разы болсун. Ангыламагъанлагъа да Аллах кеси ангыларча кюч-къарыу берсин, жамагъат. Сау болугъуз, Аллах разы болсун. Кесимни атымдан бек уллу ыразылыгъымы билдиреме. Сау болугъуз. Аллахха аманат болугъуз. Ислам динни ёсюп келген жаш тёлюге билдириу бла бирге республиканы жамагъатына ангылатыу, юретиу ишде Къарачай-Черкес Республиканы дин идарасыны къадысы уллу юлюшюн къошханды. Уллу юйдегилери болгъанлагъа, къарыусуз жашагъанлагъа, онгсузлагъа, ёксюзлеге болушлукъ этгенлей тургъанды. Аны чомарт жюрегин, иги ишлерин адамла жюреклеринде сакълайдыла. Халкечлени Зумрат, Халкечлени Ахмат, Ашибоков Мухаммед, «Жангылыкъла». Жангы окъуу жыл башланыргъа кёп къалмагъанды, энди эки ыйыкъдан сабийле школлагъа келип, ариу акъланнган, жангы боялгъан класслада окъуп башларыкъдыла. Быйыл бизни къыралыбызны президенти Владимир Владимирович Путин школгъа баргъан сабийлени хар бирине 10 000 сом берирге деп жангы указ чыгъаргъанды. Къалай-алай болса да, ол да болушлукъду сабийлени окъуугъа хазырлауда. Ол ачха Пенсион фондну юсю бла берилгени себепли, биз Къарачай шахарны Пенсион фондуну тамадасы, Россия Федерацияны Пенсион фондуну сыйлы эмда Къарачай-Черкесияны социал къорууну махтаулу къуллукъчусу Биджиланы Магометни къызы Любовьха Чотчаланы Ахмат тюбеп ушакъ этгенди. Люба, окъуу жыл жууукълашды. Августну аягъында анга хазырланыу ишле боллукъ болурла. Алай а атала, анала ма бусагъатда огъуна кеслерини сабийлерин кийиндирирге, окъуу кереклерин алыргъа деп, базарлагъа барып, ачха жоюмла эте туралла. Ма бу бизни къыралыбызны башчысы Путин алагъа болушлукъгъа деп, мени кёрюме келген бла, сабийлеге ачха буюргъанды. Ма ол ачха сизни пенсион фондну юсю бла барады. Сиз ол ишге къалай къарайсыз? Къалай барады ол ишигиз, аны юсюнден былай бир хапар айт. Россия Федерацияны президенти Путин указ алгъанды. Ол бир кереге, бир жолгъа сабийлери болгъан юйдегилеге бир жолгъа ачха тёлерге деп. Ол указны ичинде, значит, ала 1 сентябргъа дери 6 жыл толгъан и 18 жылгъа дери, значит, 2 июлгъа дери 18 жыл толгъан сабийлеге барына да 10-шар минг ачха берирге деп алай указ этген. Керти да болушлукъ боллукъду, уллу болушлукъ юйдегилеге. Ол указда, значит, ол ачханы жарлыды, байды, алайды, доходу барды, жокъду, зат деп къарамай, хар сабийге да бериледи. Юйдегиде бир сабий бар эсе, значит, 10 000 сом, 10 сабий бар эсе, значит, 100 000 сом. Хар сабийге да 10-шар минг бериледи. Ол берилгени, значит, но эм биринчи ол сабийлеге юйдегиле Российский Федерацияны адамлары болургъа керекли, мында жашаргъа керекли. Тыш къралда жашагъан адамлагъа, бизникиле болгъанлыкъгъа, алагъа тёленмейди. Сора келип бери, тышында жашап туруп, ну, Турцияда да жашап туруп, бери келип орун алсала, регистрироваться этселе, келгенлеге, алагъа да къарап, аланы сабийлерине да берилликди. Ачханы алыр ючюн бу борчну президент пенсионный фондну бойнуна салгъан. Аны бойнуна салгъан эсе да, энди жумуш да кёпдю, алай а аны тындырыргъа излеп, бек къарыуубузну салып, барыбыз да, специалистле да, биз да, барыбыз да кюрешебиз. Ну, бериллиги да алайды. Единственный, ол ачханы почта бла, зат бла, къолгъа, затха, джукъгъа берилмейди. Ол заявленияланы бир игиси бусагъатда хар кимни телефону, компьютери юйюнде, къайдам, болмагъанда, айтат, госуслугалагъа кирип, аны бла заявленияны бизни атыбызгъа аталла. Ол заявленияда, значит, алай къыйын тюлдю аны толтургъанда. Кесини тукъумун, атын, сабийлерини атларын, аланы документлерин, и эм немеси, карта, кесини счётун кёргюзтюрге керекди. Картаны номерин тюл, а именно расчётный счётун кёргюзтюрге керекди. Ма бу тёлеуде, ма бу тёлеген, бу ачхада, бу пособиялада банк айырылмайды. Если башха затлада карта «Мир», зат деп эте эсе, мында къайсы банкда ала эсе да, ата-ана ары атылады. Но ещё ол заявленияны ата берирге боллукъду, ана берирге боллукъду. Сен ол, бу деп, экиси бирден берсе, ачха ызына къайтарыллыкъды бириники. Ачханы биз заявленияны алгъандан сора, заявления услугала бла ачып да, джукъ эте да, къайдам, телефону джокъмуду, компьютер джокъмуду, госуслугалагъа чыгъалмагъан адамгъа келип, ма бери пенсионный фондха келет да, огъай, мен именно сизге джазмагъанлай, джукъ джазмагъанлай берирге излейме десе, къонакълыкъ компьютер деп, орусча гостевой дейбиз, аллай компьютерге олтурат да, ол адам кеси баджараллыкъ болмаса, бизни специалистибиз сирелип, юсюне тюз госуслугалагъа кеси кирип, андан кеси атарча аллай болум да беребиз. Алай болмаса, заявленияла барла, форма заявлениялары бар. Ма былай заявленияны кеси толтурат да, къагъыт бла кирет да, персонально берген этет. 15-чи июлда алып башлагъанбыз да бу заявленияланы. Уже 2-чи августда биринчи алгъанла, уже ачхаларын алгъанла кёпдюле. Биз заявленияланы 30-чу октябргъа дери алыргъа правабыз барды да. Биз алай къоюп олтурмайын, ма, бизге один, неме, бу адамла алкъын келмегенле деп уллу информация атылады. Вот бизге, например, бир 600 адам келмегенди алкъын деп атханла да. Биз аны юлешип, ма даже кёргюзтген да этейим, списокларын алып, телефонлары бла звонить этип, ай, юйюнге игилик, там, Халимат Магомедовна, ол Амина бла Исмаилгъа нек заявление бермей тураса, къайдаса, нексе, не джумушунг бар десе, бир айтат, не паролюмю тапмайма, къалай этерге билмей турама дейт, бир больницадама дейт, бири унутуп къойгъанма дейт. Аллай затла бла, даже биз аланы кеслерине, келселе келле деп къоймайын, дагъыда ала бла кюрешип, излеп, болушуп, алай этебиз. Чырт да келалмай, например, юйюнде тёшек болуп джатып, джукъгъа да чыгъалмай тургъан адам бар эсе уа, сабийлери болгъанлыкъгъа, аллай юйюне да барыргъа, машина бла юйюне барып, заявлениясын алып келирге, аллай джумушубуз да барды. Школну аллында ма бусагъатда кёрюрсюз, августну аягъында къалай чабышыу боллукъду, тюкенледе излеп, аякъ кийим излеп, къалай бир сабийге алып къарасанг, къуру немелери, рюкзаклары, ранецлери, карандашы, ручкасы, къайдам, уакъ зат да кёпдю да, чындай, носки, колготки сабийлеге, къайдам, чурукъ, кийим, ол бир да кёпдю. Бусагъатда кеси да, былай бир совсем бир аман затланы алмасанг, иги затчыкъ алама, кирсиз ариу кийиндиреме сабийинги десенг, я, мен, например, мени балам болуп, 10 мингнге бар да кийиндир десем, мен улагъым табып, эсеплеп табып, бек ариу кийиндирип берликме бир сабийни ол 10 мингнге. Къайдам, къалгъанла къалай, хар кимни кесини болумуна кёре, хар кимни кесини къошуп алыргъа бар мадары, бир къауумла аны да джетдиралмай кюрешген да болад. Башха кичирек сабийине къоярыкъ да болур. Болад да аллай адам. Болушлукъду. Ма бу ачха, мен санагъан бла, ма бу единовременный деген бир джолгъа берилген ачха. И ещё ма ол ачха, ма бу ачха джер-джерде бизни доходларыбыз саналып турады да. Бу ачхагъа банкда бир адам коммунальный услугаларын тёлемеген эсе да, банкга борчу бар эсе да, кредити бар эсе, осу бар эсе да, бу ачхагъа бир адамны тиерге иши джокъду. Эм биринчи олду, иши джокъду. И джукъну санагъан сагъатында, доходха санагъан сагъатда, например, декларация бере эсе атасы, анасы, или къайда болса да бир затха саналгъа, доходха, бу доходха, затха кирмейди. Багъалы къараучула, энди сизни рекламагъа къараргъа чакъырабыз. В кисловодском цирке с 24 июля. Новое грандиозное шоу «Генерация». Королевский цирк. Код города 87937 2-96-58. Категория 0+. Российский государственный социальный университет в Пятигорске ведёт набор на базе девятых и 11-х классов на программы в колледж, а также бакалавриат и магистратуру. РГСУ — первый социальный вуз, эффективный и стабильно развивающийся. Мы очень гордимся нашими студентами. Они те, ради кого мы работаем. Девчонки, они снова приехали! Шубы от Снежки в Черкесске с 11 по 15 августа в Центре развития предпринимательства. Огромный выбор норковых шуб. Рассрочка на 3 года без первого взноса и переплат. А меховой жилет в подарок. Всероссийская государственная телерадиовещательная компания, правительство Ярославской области и государственная телерадиокомпания Ярославия представляют. Старинный и вечно молодой город на Волге, Ярославль, столица Золотого кольца России, вновь собирает тех, кто гордится своей малой родиной. Её уникальными природными памятниками, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 26 по 28 августа Ярославль примет финалистов четвёртого Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». Выберите свою номинацию на сайте vesti-yaroslavl.ru. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканланы къурулушу башланаякъ. Абаза район акытква рпныла аӡы агаЗааҭрақәа рыҵа ибзиахара ахъазла егьи амгӀвақва раъаща ахьчӀрала анхараква акӀушитӀ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Налоговая служба информирует о рейдах по выявлению предпринимателей, торгующих на розничных рынках без применения контрольно-кассовой техники. Предприниматели, обязанные применять по виду своей деятельности контрольно-кассовую технику, должны её установить и выдавать чеки покупателям при продаже товаров и оказании услуг на розничных рынках. На чеке обязательно должен быть QR-код, позволяющий проверить подлинность документа. Контрольные мероприятия проводятся в рамках проекта Федеральной налоговой службы по работе с недобросовестными продавцами на рынках и только в отношении не применяющих онлайн-кассы. Бу кюнледе Теберди шахарны «Озон» атлы сабий лагеринде Дагъыстандан 40 сабий келип солуйду. Аланы юсюнден Джанкёзланы Медина хапар айтады. Май айда бизни республикадан делегация Къарачай шахарны мэри Доттуланы Альбертни башчылыгъы бла Дагъыстан Республикагъа барып, анда Казбековский, Левашинский районла бла Дербент шахарны башчыларына тюбеп, шохлукъну къагъытына къол салгъан эдиле. Ол кюнледе огъунакъ мындан ары экономика, туризм эмда башха джаны бла шохлукъну джюрютюрге оноу этилген эди. Ол сёзлерине кертиликлерин таныта, Левашинский райондан делегация кёзюую бла Къарачай шахар округга къонакъгъа келип, джаратып кетген эдиле. Энди Левашинский районну сабийлери Тебердиде лагерде солуйдула, Къарачай округдан да аллай бир сабий баргъанды Дагъыстаннга. Дагъыстанны бизни республикадагъы элчиси Магомедов Магомед къонакъла бла «Озон» санаторийде сабийлени къалай солугъанларына къарады. Кирсиз тау хауагъа процедурала да къошулуп, саулукъларына да джарайды. Аны бла да къалмай, бек кёп джарыкълыкъ иш да къуралгъанды. Волонтёрланы кючлери бла ингир сайын концертле боладыла. Домбайгъа, Теберди заповедникге, дагъыда кёп джерлеге баргъандыла. Честно говоря, впечатлений прям очень много. Честно говоря, хотел бы сказать большое спасибо всему персоналу и главным администраторам за такой большой тёплый приём. Поразило количество мероприятий, которые нам организуют. Как говорится, сидеть здесь не приходится. Вот. Нас постоянно водят на какие-то прогулки. В горы нас отвели. Могли отвезти куда-нибудь в зоопарк. Вот. Также можно сказать об обслуживании этого пансионата. Каждый сотрудник в любой области, начиная от обслуживания, заканчивая администрированием, показывает большой свой опыт, и сразу видно, что это профессионалы своего дела, им можно доверять и спокойно, можно сказать, находиться в этом пансионате. Бир-эки ай мындан алгъа Дагъыстаннга барып, анда юч район бла шокълукъ къагъытха да къол салып, талай бир затны юсюнден оноулашхан эдик. Аланы ичлеринде да сабийлерибизни бир-бирибизге къонакъгъа ийип, къонакъбайлыкъ этип, солутурча алай оноугъа да келген эдик. Бюгюнлюкге бизни 35 сабийибиз Каспий тенгизини бойнунда лагерде солуйла. Аладан да 40 адамгъа джууукъ келип, бизде Тебердиде, Тебердини таза хауасы бла солуп, эм кеслерини саулукъларына иги этер ючюн сабийлени ийгенле. Аллайла да келип, бизде солуп кетдиле. Тюнен аланы ашырдыкъ ызыбызгъа, ызларына, юйлерине. Энди бюгюн бизникиле да къайталла, Аллах айтса. Аны себепден айтханым, ол затыбызны, башха затларыбыз толмай къалса да, ол затыбыз толгъанына уже биз иги къууанчлы болгъанбыз. Керек затды. Сабийлени, ийген сабийлерибиз да кеслерича, аллай неме, амаллары аталары, аналарында джокъду, элтип бир ыйыкъны тенгизде солутурча. Кёбюсю опекаемый сабийлелле, ёксюзлени алып, усыновить этген сабийлелле, аллайла, малоимущийле, неме, къарыусуз джашагъанла, аллай юйдегилени айырып, аллайланы ийгенбиз округубуздан. Бек иги затха санайма аны, сабийлени да къууанчларын бери бизге билдиргендиле, видео этип, воспитательлери ашыргъанды. Разылыкъларын да дагъыстанлыла да билдирдиле бизге, тамадалары да звонить этип, тюнен ингирде айтды, сабийлерибиз да къууанып, саулукъларын да иги этип, ызларына къайтып келелле, сизге Аллах разы болсун, деп, ол да кесини къууанчын билдирди, кесини разылыгъын билдирди. Биз кесибиз да шагъат болдукъ сабийлени бу ариу джерлени джаратханларына. Аланы солууларында эм багъалысы уа эки республиканы джаш адамлары бир-бирлери бла танышханлары эмда мындан ары шокълукъ джюрютюулери. Бу кюнлени аланы эслеринде ёмюрде сакъларыкъдыла. Джанкёзлени Медина, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Теберди шахар. Ёсюп келген джаш тёлюню арасында фахмулу адамла чыгъадыла. Аланы бириди Болатчыланы Зухра, аны бла ушакъ этгенди Чотчаланы Ахмат. Бизни миллетни ичинден хар къуру да чыгъадыла фахмулу джашла бла къызла. Аланы бириди Болатчыланы Зухра Тохтарны къызы. Аны бюгюнлюкде басмадан биринчи китабы «Хар не кесигизни къолугъуздады». Экинчи китабыны, ол романды, «Вопреки всему» деген китабыны да бек уллу магъанасы барды. Джаш адамгъа быллай китапланы джазгъан бек къыйынды дерге боллукъду. Алай а Аллах берген фахму бла Зухра къысха заманны ичинде джазып, окъуучуланы аллына экисин да салгъанды. Анабыз бизни юретгенди бир-бирибизни тутаргъа, сюерге. Мени юч багъалы эгечим барды, и къарнашым бар эди. Ну, къарнашым ауушуп къалгъанды. Анам назмула джаза эди. И анамдан келгенди меннге китапланы джазаргъа. Андан сора мен былайда МОСУ-да психологияны. И меннге ол иги болушлукъ этгенди джашауумда. Мен биле эдим, бу джашауда, баргъан джашауумда именно психология меннге болушлукъ этип барлыкъды. Адамла да меннге кёп кесини къыйналгъанларын айтды элле да. Мен да психолог болгъандан сора алагъа кёп болушуп турдум. И баргъан джашауда кёп адамлагъа да болушдум. Ма бу китапланы чыгъаргъандан сора да кёп адамла меннге сау бол дейле. Меннге джазалла, болушлукъ этеме. Мен алагъа болушлукъ этсем, кесим насыплы болама. Мен институтну бошагъандан сора управление социальной защитада ишледим. Инспектор первой категории болдум. Андан сора мен Москвагъа кетгенме. Москвада мен книжный издательствода ишледим. Джангы авторланы табып, мен ала бла бирге договорланы подписать этип, алагъа мен китапланы чыгъарыргъа болушдум. И ол себепден кесим да китапланы чыгъарып башладым. Адамла меннге келип хапарларын айтсала, даже мен УСЗН-де ишлегенимде, льготникле келип меннге кеслерини хапарларын айтсала, джыласала, джюрегим ауруй эди да алагъа, къыйнала эдим да алагъа. И мен да алагъа хапарланы да айтып, болушулукъ да этип, и андан сора мен китапны чыгъарыргъа изледим. Болушургъа изледим адамлагъа. Аланы къыйналгъанларын кёрюп, бусагъатда да кёп адамла къыйналып айланалла. И мени бла сёлешселе, мен алагъа барына да болушуп барама. Зухраны кесини усталыгъы психологду. Алай а бизни республиканы культура министерствосуну направлениясы бла режиссёрла бла эмда сценаристлени курсларын бошап чыкъгъанды. Аны бла кесини джашаууну аллында миллетибизни культурасы бла искусствосун ёсдюрюуде кесини уллу юлюшюн къошаргъа мурат этеди. Бу благодарственное письмо меннге Зураб Замирович бергенди за то, что мен молодёжный кинофорумну организовать этгениме. Китапланы джазаргъа, сценарийланы джазаргъа излейме и энди киноланы тюшюрюрге излейме, ма ол киностудияда. Зураб Замирович бизге мадар эте турады. Бирге министр культурабыз барды бизге. Бирге болушлукъ этип барады бизге, молодёжгъа. Энтда бир джангылыкъ сизге айтайым. Ма бу китап, вопреки всему, сюймекликни юсюнденди. Ма аны Турцияда кино этерге излейле, юч сезон. Ма бусагъатда аны ючюн сёлеше турабыз. И ма к концу года уже ма этип башларыкъла. Кёп болмай, мен энтда ма джазаргъа излейме сценарий, чтоб былай кино болурча. Аны да аты «Свекровь и невестка» боллукъду. Былай келиннге болушлукъ этерча ол китап, алай этерге излейме. Чтоб бизни келинлерибиз къайын аналаны уважать этип джашарча. И къайын анала да кеслерини келинлерин уважать этип джашарча. Ол китапда мен джазама, келин да, къайын ана да бизни намысыбызны, адетлерибизни тутуп, кёп джылланы тынчлыкъда, рахатлыкъда джашарча. Мен анда адет, намыс, аны юсюнден хапар айтама. Къызла кеслерин сыйларын тюшюрмезча. Мен алай дейме, мени гитче сабийим бар, 8 джыл болгъан къызыма. Мен анга хаманда алай айтама. Къызым, говорю, сени, говорю, бир бетинг бар, дейме мен. Сен кесинги, говорю, бетинги, говорю, ёмюрю, говорю, джерге ийме, дейме мен. Сен кесинги тута билирге керексе. Мундамы джашайса, тышындамы джашайса, къайда да сен джашасанг, сен къарачай къызса. Сен кесинги тутаргъа керексе. Мени да бетинги джойма, атангы бетинги да джойма, миллетибизни да бетинги джойма. Адет, намыс, къайда джашасанг да, тута билирге керексе деп, алай юретеме. Ма къыз сабийлеге да алай айтама. Къыз сабийле, кесигизни тута билигиз. Сыйыгъызны ёмюрю тюшюрмегиз. Бир джашау барды, бир джюрек барды, намыс, сыйыгъыз хаманда сизни бла болурча этигиз. Биз Зухраны тутхан ишинде кёп джетишимле тежейбиз. Китапла бла джашау джолу мийик дараджагъа чыкъсынла дейбиз. Чотчаланы Ахмат, Токъланы Рашид, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизни бла бюгюн ингирде 17 сагъат бла 15 минутда боллукъ бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къарачай-Черкесияда бу кюнледе джауунлудула. Орта тергеу бла хауаны иссилиги 25-30 градусха дери чыгъарыкъды. Кечеси андан сууукъду, 18-20 градусха дери тюшерикди. Тау районлада бу кюнледе кюн булутлуду. Кюн ортадан ингирге къысха джангурла джауарыкъдыла. Хауаны джылылыгъы 24-26 градусха дери джетерикди. Кечесинде сууукъду, 14-16 градус боллукъду. Черкесск шахарда бюгюн тамблада джылыды, 27-30 градус болса да, кюндюз къысха джангурчукъла джауарыкъдыла. Кечесинде 16-18 градус болуп, сууукъсуратырыкъды. МЧС-ни къуллукъчулары солургъа баргъанланы сакълыкъгъа, кирсизликни сакъларгъа чакъырадыла. Когда я могу проголосовать на выборах депутатов Госдумы? Чтобы защитить здоровье избирателей, голосование по выборам депутатов Государственной Думы пройдёт в три дня: 17, 18 и 19 сентября. Вы можете выбрать любой удобный день для голосования. Избирательные участки будут открыты с 8 утра до 8 вечера. Одноразовые маску, перчатки и ручку вам предоставят на входе в помещение. Главное, не забудьте взять паспорт. Выбираем вместе.